Ih hnoi naaiv guei maux hnyangx, 2 hlaax 28, Meic Ziangh. Janx nyei 2023, 3 hlaax 17. Norm hnoi yie Ziouc Gauv Siouc yiem naaiv Janx-Laauv deic-bung, ແຂວງບໍ່ແກ້ວ ເມືອງຕົ້ນເຜິ້ງ, Guei Hiaang laangz naaiv maaih coux nongx nyei. Gorngv deix waac atv njiec naaiv โทรศัพท์ daaih longc Facebook fungx cuotv bun bung ndiev mienh muangx liuz. Mv deix waac naaiv yie se gorngv daaih fungx mingh bun taux naaiv ndau wuov Dangc Yauh Hin, yiem naaiv Janx-Laauv deic-bung, ແຂວງບໍ່ແກ້ວ, ndau wuov norm dorngx laangz, Bienh Hungh miuc wuov, bun meih muangx. Meih gorngv meih benx fin mi'aqv, tengx fin mienh douc waac, benx fin mienh haaix nor zuqc houv nyunc laeh? Benx fin aah, gorngv haaix nyungc duqv haaix nyungc, gorngv haaix nyungc benx haaix nyungc. Heuc mba'ong mba'ong mbui, heuc nziaaux nziaaux taux, heuc borngz mba'lingc mba'lingc cuotv. Benx fin mienh mi'aqv, meih se zuqc houv nyungc gaax nyunc naaic naaiv. Yie mv haiz jiex niaa, mbuo mienh liepc miuc daaih naaic se mbuo gorngv fiou doz, fiou zienh gengx singx, gengx fuc, torqv hung, bun miuc mienv, nqa'haav hingv daic mi'aqv, mv baeqv ninh zingh aqv, mingh yiem naaic benx miuc mienv. Hnangv naaic yie mv hiuv duqv gorngv dorh daaih gorqv-baeqc nduov nyanc, lorz nyanc lorz hopv, houv nyunc, ndaam ziepc nyeic fingx Iu-Mienh yie mv haiz jiex niaa. Haiz meih dauh wuonh en dapc ziec meih dauh Dangc Yauh Hin gorngv niaa. Meih gorngv mbuox mienh camv, mv gorngv ndaaih mienh, mv gorngv ndaaih kuv, mv gorngv go, mv gorngv fatv, Iu-Mienh 12 fingx yiem norm deic-bung baac naaiv lungh ndiev, lomh nzoih gapv fiem dongh eix daaih caux jienv meih houv 12 fingx Iu-Mienh nyunc. Taux da'nyeic norm 2 hlaax 11 naaic, maaih norm kuv fing, kuv sokv hnoi, haaix nyungc fing haaix nyungc sokv nyei meih mangc daaih buatc, haa haa, mbuo naaic ga'sie mbuo Iu-Mienh 12 fingx naaiv deic-bung lungh ndiev mbuo mv duqv muangx naaic Yauh Hin corngx naaiv jiex duih longx jienv haaix nor. Miuc mienv naaic mbuo daaih naaic zaangc miuc naaic se daaih zaangc mbuo ong-taaix zaangc miuc buov hung hnangv, maiv tengx duqv mbuo lorqc. Miuc mienv naaic hnangv mbuo beiv taux mbuo ทหาร fai ตำรวจ fai ninh maaih รัฐบาล ninh maaih deic-bung, norm deic-bung maaih norm deic-bung nyei ขอบเขต nyei, norm miuc maaih norm miuc nyei ขอบเขต nyei, ninh miuc yiem haaix, ninh daaih miuc mienv daaih yiem wuov hnangv. Miuc mienv naaic mienh gorngv faam-tapv mienv, duqv deix mienv, ninh zueiz jienv mienv hnangv, ninh maiv mienh ndau. Duqv muangx Yauh Hin ga'sie, mbuo gapv nyaanh daaih houv jienv 12 fingx Iu-Mienh nyunc, ndaam nyungc nyungc, ndaam zei ndaam naanc, maiv ndaam duqv lorqc, zoux mv duqv nyungc cuotv nyungc lorqc. Ga'sie haaix norm deic-bung yaac baac, houv jienv nyunc ndaam jienv mbuo muoz-doic cien-ceqv aqv, mingh bieqc ziou cuotv nquenc, mingh lorz nyaanh, zoux gong haaix nyungc duqv nyaanh, maiv duqv muangx ninh gorngv. Mbuo lungh ndiev mienh aah, jiex cuotv norm taux ziouc hlapv nor nyuotv nyuotv nyatv nyatv yaac mv duqv muangx ninh gorngv, hnangv ndaam mv duqv, hnangv tengx duqv. Liuz, meih gorngv mbuo ninh mbuo saeng-yietv, saeng-nyeic, saeng-faam, saeng-feix yaac mv benx nyungc, 15, 16, 17, 18 mv benx nyungc. Zoux hung buo jienv, zopv biaa norm wuom-yietv an jienv, zopv biaa norm zatv an jienv, heuc guaax nyutc daaix hungh, heuc ziepc dinc hungh nzuonx daaih zorqv hungh siqv daaih nyatv jienv buoz, nyatv jienv biauv, nyatv jienv biauv se jaang, nyatv maiv gengh hnaangx hnangv. Fu'jueiv maaih leiz nyatv nyei hungh siqv naaic. Jueiv yiem hlaax, yiem biangh maaih leiz nyatv nyei. Gorngv zorqv ndoh jienv se jaang, maaih leiz ndoh, ndoh maaih leiz jaang zeiz aqv. Yie naaic mv haih jiex niaa. Hungh siqv naaic gorngv heuc ziepc dinc hungh, heuc nyutc daaix hungh, nzuonx daaih nyei haaix nor zoux meih gorngv, gorngv bun muangx gaax oc. Yie mbuo mv zuqc heuc niaa, yie mbuo mv zuqc heuc lungh heuc ndau niaa, mv zuqc heuc mienv niaa, mv zuqc heuc nyutc daaix hungh njiec niaa yie mbuo. Yie naaic mv zuqc heuc ziepc dinc niaa. Hungh siqv naaic zorqv daaih mienh ceqv faatv daaih nyatv, haaix dauh butv baengc kouv fai maaih haaix nyungc mienh ceqv faatv daaih zorng sin nyatv wuov sin, nyatv buoz domh mienh daaih zuqc haaix dauh maaih baengc mv haiz jiex gorngv cunx jaa lungh ndiev mienh nyatv nzoih nzengc, mv haiz haaix dauh gorngv niaa. Maiv zeiz maiv naaic mv haaix dauh gorngv zoux niaa, mv zeiz meih daaih ga'hngh hlo. Meih liepc norm mba'litv yaac hnangv nyatv haah. Mbuo zorqv nqaang daaih mingh ndau jauv go wuov, mbuo zorqv nqaang daaih nyatv mba'litv daaih bun fu'jueiv gorngv zorng sin wuov, nyatv daaih nyatv jienv muoc. Nqaeqv mienh wuov, meih yaac hnangv zoux aah? Liepc norm mba'litv hnangv nyatv hnangv, liepc diuh zorng sin faatv zungv maiv haah. Meih benx fin-mienh mi'aqv fai zoux houv mienv, zoux houv nyunc, meih ganh gorngv lorqc. Liuz doix zuqc meih benx fin nyei mv baac doix zuqc meih dorn-jueiv fai meih fun-faqv fai haaix dauh butv baengc ciou nquenc njangx ndau mingh tinx tinx nyei nor, meih liemh yiemv wuom yaac mv haih mbeux haah. Meih liemh diuh naaic ceqv naaic hungh nyei fatv yaac mv haih haah. Meih liemh diuh zorng sin fatv zungv mv haih zeiz. Meih wuonh en oc, taux nor yie dapc ziec meih. Meih wuonh en, ih hnoi yie dapc ziec meih. Meih gorngv meih benx fin mi'aqv, nyungc meih hiuv, ziouc dingh nyei jauv hiuv naaic, meih benx fin nor, da'nyeic hnaangx oc, fin-mienh naaic nyeic hnaangx hlo mv zeiz. Ih ziex hnoi jiex mingh caux meih yiem oc. Yie caux meih yiem buo norm อาทิตย์, meih nyeic hnaangx hlo wuom nor baac benx fin, hnangv gorngv meih nyanc hlo wuom nor, meih yiem naaiv mingh duqv gorngv huv meih hiuv aqv. Liuz, jiex daaih meih gorngv taux nyeic hlaax saeng-yietv wuov, maaih norm kuv fing kuv sukv nor, mbuo hov nyunc yie mingh mangc gaax nor hov oc, cing mienh. Liuz, jiex daaih mbuo Iu-Mienh 12 fingx aah, mbuo yiem naaiv bung lungh ndiev dorngx mbuo liepc miuc zaangc miuc naaic, mbuo gengh zaangc nor, mv zeiz dorh daaih lorz nyanc lorz hopv, mv zeiz daaih nduov nyanc nduov hopv. Dongh se norm daaih ging hiaang Baulo nyei tov aqv, wuov njuov ndaaih nyuonh tov taux njuov ndaaih nyuonh, kuv ndaaih kuv taux tov taux kuv ndaaih kuv, taux tov zinh tov nyaanh, daaih muangx daaih jiez gorn daaih tov nyanc tov hopv tov naqv tov mbiec diuc hnangv. Gorngv-baeqc nduov nyanc nduqc diuc hnangv, fiou gong-daqv nyei jauv, gorngv daaih maaih wuov zingh nyeic nyei jauv mv maaih. Gorngv daaih gorngv maaih nqa'haav hingv zeiv-fun, zeiv-faqv nqa'haav hingv dorh daaih nzipc longc duqv nyei waac, gorngv duqv diuc jauv daaih cin-tuh daaih an jienv maaih hniev-dauh maaih hniev-soux nyei waac mv maaih. Diuc, miuc naaic, meih zaangc miuc naaic, meih mingh setv saeng nyei fai, meih mingh daix dungz nyei fai, meih mingh gorngv deix henh mbienx nyei fai? Beiv hnangv gorngv za'gengh zaangc miuc aqv, mv zaangc mienv aqv. Meih deix naaic miuc gu'nyuoz, miuc gu'nyuoz daaih maaih haaix jangx maaih jaux watv jaux waac, ninh daaih maaih gu'nyuoz. Haaix dauh se maaih zei benx naanc fai, mv nongx fai, benx haaix nyungc fai, mbeix mv henv fai, gorngv mingh sux kuan songx korqv songx naamh, mienh mingh taux waac mbuo, mienh mingh wuov, mbenc biangh mbenc biouv mingh, taux wuov tov mbuo zoux, zuqc Ging-Sou daaih nanv jienv, อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ, doqc wuov Ging-Sou. Mienh daaih lorz mbuo daaih yiem mbuo nyei watv, yiem mbuo nyei waac, yiem mbuo miuc, maiv maaih ging hiaang Baulo. Duqv ndiev ga'sie saeng-kuaax zien saeng-kuaax lorh, wuonh jien zien wuonh jien dorngh, jaan gamh ziex zien duqv 10 jaan dorngh, wuonh seng zien wuonh seng domh jaang mbuov, yietc congx buonv ndortv i norm domh jaang mbuov. Dangc wuonh nyaanh orn naaiv ziex zien dangc wuonh nyaanh orn, yietc dauh maaz buix i norm orn. Dangc yauh hin naaiv ziex zien dangc yauh hin, yietc nzitv buonv duqv i norm norqc nzin. Gengh se ga'naaiv gorngv-baeqc ga'naaiv huaang haaix louh. Yie naaic nyei jiex naaic cuotv norm daaih nyuoqc nyoi nyatv nyatv nyei yaac mv muangx meih gorngv. Meih naaic ziangh daaih yaac daaih buatc hnangv nor, hnangv dungz nor, hnangv hieh dungz nor, daaih hieh dungz. Hnangv gorngv meih haih benx nor benx zuqc baac gaaix, daaih tengx yie ndaam hnaeng, naaiv se maaih yietc diuc jauv cuotv. Meih liemh zuqc baac gaaix yaac mv haih benx, benx hieh dungz ga'naaiv fotv nyei jiuc ndau. Mbuo mienh yiem naaiv bung lungh ndiev naaic, mv zuqc mingh tov lorqc. Meih maaih miuc nyei naaic, meih mv zuqc mingh tov, yaac mv zuqc mingh gorngv lorqc. Meih zoux meih ganh zoux, meih zoux cuotv nyei a'baac, meih jatv nqaang zoux nyei a'baac, meih beu fienx, fiev fienx cingv naaiv bung lungh ndiev mienh cingv nzoih nzengc daaih wuom nqaang caux meih. Mienh maaih zingh nyeic mienh bun daaih meih nyanc hingh hopv zien lorqc. Meih haih zoux cuotv nyungc nor, kungx zoux dungz fotv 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 jiuc, tov ndau tov mbiec hnangv zinh haac, maaih zoux gaav miuc aac, zoux daaih bangc naaic. Ninh gorngv mienv bangc wuom-njoqc, mbuo bangc naaic miuc naaic tov nyanc, dorh miuc mienv nyei hnorngc zoux mbuo nquan, mbuo daaih mbiauh mbong mienv, mbuo cungc mienv tov nyanc. Ngaih muonh buangc biqv naaiv, tov zinh siang-yongc, gorngv nzengc mbuo naaiv.